Las películas no serían lo mismo sin efectos de sonido, pero todo este asunto tiene sus secretos y a veces es mejor no saber cómo se originaron esos sonidos. Descubramos los secretos detrás de algunos de los efectos de sonido más extraños del cine. El diseñador de sonido de Star Wars, Ben Burtt, es una leyenda de producción de películas por sus métodos de creación de efectos de sonido, y con 4 premios Oscar a su nombre en producciones como E.T. y la serie Indiana Jones, no es sorpresa. La próxima vez que utilices un sable de luz invisible en una batalla imaginaria, recuerda a quién se le ocurrió ese ruido único. Not as clumsy or random as a blaster. An elegant weapon, but a more civilized age. Trabajando en el clásico espacial, Burtt encontró un viejo proyector de películas y combinó su sonido con un televisor para crear el distintivo ruido del sable de luz. Just sat there and idled, made a wonderful humming sound, and it would slowly change in pitch. Pero incluso un maestro como Burtt necesita suerte, y el zumbido del sonido del sable láser fue descubierto por accidente. Logró capturar el sonido icónico al empujar un micrófono hacia adelante y hacia atrás frente a un altavoz. El ingenioso diseñador de sonido de Terminator 2, El juicio final de James Cameron, propuso métodos inusuales y ahorrativos para hacer que la película suene tan bien como se ve. Los efectos especiales para la película fueron innovadores y consumieron gran parte del presupuesto, lo cual hace que los logros de Gary Ridstrom con el presupuesto de efectos de sonido sean aún más impresionantes. Asombrosamente, un artículo cotidiano fue clave para completar una escena genial de la película. El T-1000 persigue a John y Sarah Connor a través de un manicomio, pero una fila de barrotes de cárcel parecen bloquearlo. Pero él es metal líquido, así que simplemente lo atraviesa. Ridstrom reveló que se le ocurrió una manera muy rentable de crear el sonido. Le dio vuelta a una lata de comida para perros y lentamente sacó la comida. La calidad de sus métodos solo fue igualada por su creatividad, que produjo otro inesperado y cómico ahorro de dinero para Terminator 2. Al sumergir un micrófono envuelto en un preservativo en una mezcla de harina con agua y luego soplándolo con aire comprimido, creó el sonido perfecto para los cambios de forma del T-1000. Debajo de las minas de Moria vive el terrorífico demonio de fuego conocido como Balrog, que llega justo a tiempo para arruinar el día a Frodo y a sus amigos en la Comunidad del Anillo. El sonido de ese rugido se logró arrastrando un bloque de concreto sobre un piso de madera, y luego se agregaron capas de sonidos de caballos y burros para completarlo. Fue obra del diseñador de sonido David Farmer, quien también creó el sonido de los orcos de Moria luego de una visita a un centro de mamíferos marinos. Él le dijo a Empire: era esa época del año en que tenían muchos elefantes marinos por ahí, así que nos grabamos a nosotros mismos caminando alrededor usando zapatos especiales de movimiento, pero el sonido principal para ellos fue el de las crías de elefantes marinos. Bueno, los dinosaurios ya están extintos, así que obviamente nadie sabe cómo sonaban realmente, no ni siquiera las personas que trabajaron en el Parque Jurásico. Aunque el producto terminado suena bien en Parque Jurásico, te hace preguntarte, ¿no?, ¿cómo hacían los cineastas para darle sonido a las criaturas prehistóricas? En un documental del 95, el director Steven Spielberg le dijo al diseñador de sonido Gary Ridstrom: ve a hacer sonidos de dinosaurios que no suenen como Godzilla o Rodan, por favor. What's really fun to me sometimes is just having something on a keyboard and performing it almost like music and watching the picture and giving it a try and seeing how it works. El plan de Ridstrom fue encontrar una criatura que, según los científicos, existía cerca de la época de los dinosaurios: las tortugas. Estas criaturas proporcionaron el sonido correcto, pero el proceso fue extraño. Ridstrom grabó a tortugas por horas apareándose. ¡Cúbranse los oídos, niños! ¿Alguien sabe cómo suena una roca rodante gigante cuando se dirige hacia ti luego de que se activara una trampa en un templo antiguo?
No, nadie. Pero el diseñador de sonido de Indiana Jones y los cazadores del Arca Perdida, Ben Burtt, creó algo convincente con un Honda Civic viejo en un camino de ripio. And we just coasted down this road. And as the car accelerated, it gave a sense of gathering speed, and that ended up being really the basis for the giant boulder. Para grabar el sonido, Burtt colgó por la ventanilla trasera del carro su micrófono boom apuntando hacia los neumáticos. O sea, ¿podemos decir que él es el Indiana Jones en efectos de sonido? ¿Tal vez? Las telas de araña que salen de sus muñecas salvaron a Spider-Man en muchas ocasiones, pero ¿cómo decides qué sonido tendrá una herramienta tan particular? El director de Spider-Man, Sam Raimi, era exigente con lo que quería y el veterano del departamento de sonido, Charles Maines, hizo todo lo posible para crear algo único. Inicialmente hubo experimentos fallidos con dardos y cohetes químicos antes de que el sonido de un látigo sea el indicado. Una vez que decidieron el sonido del látigo como la primera capa, la segunda capa vino de un lugar inesperado, un gato salvaje que Maines rescató que lo atacaba cada vez que intentaba alimentarlo. And she would spit. And that spitting sound actually was one of the principal components for the actual shot. Qué increíble que enojar a un gato haya funcionado tan bien. Uf, ¿estos sonidistas tienen seguro de vida? Oh no. No! Ah!